Hello, this is Hector from Every Year Air Conditioning Appliance Service. Estamos transmitiendo aquí desde la Florida. Estamos haciendo troubleshooting de un refrigerador Maytag. El dueño se estaba quejando que el refrigerador estaba haciendo un clicking noise. Así que clicking noise está apagando el compresor y el fan motor. Ok, les voy a decir cuál es el problema del clicking noise, que se está apagando el compresor y el fan motor del condensador. Ok, este va a ser uno de los problemas que tienen que chequear primero. Este es un Maytag double side door. Este es el main board del refrigerador. Por allá está el fan motor. Este es el condenser fan motor. ¿Vieron que se apagó? Esta cajita aquí es este compresor de 3 fases. Así que este es un convertidor de 120 a 240. Ok, para que ustedes vean aquí que es 230. Entonces esta cajita convierte de 120 a 240 y esta es la computadora. Entonces el problema que tenemos ahora mismo es que hay un clicking noise. ¿Escucharon? Es un relay. Quiere decir que el problema es la computadora, no es el convertidor. Ok, hay mucha gente que cambia el convertidor, pero no es esto. Es la computadora que está mala. ¿Escucharon? Si su refrigerador le está sonando el clic, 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 ahí está, ¿ya la escucharon? No es problema del convertidor, es el computadora. Así que tienen dos opciones: o la ordenan nueva, esto se ordena nuevo, o se puede mandar a reparar. Normalmente cuando los refrigeradores tienen más de 15 años de viejo, ya no hacen la computadora, entonces hay que sacarla y mandarla a un lugar donde la reparan. Así que esto no lo puede hacer ustedes ni yo. Así que si tienen un problema del clicking noise de los Whirlpool, Maytag, toda la línea que es Whirlpool, el clicking noise viene siendo la computadora. Ok, hay refrigeradores que son viejos que traen los relays, esos se dañan también. Ok, comiencen por los relays o computadora. No vayan a cambiar el convertidor porque vale como $400. Ok, así que this is Hector from Every Year Air Conditioning Appliance Service. Thank you to watch my video.